Niewyjaśniona noc. Bez końca. Bez świtu. Łóżko między dwoma niedojrzałymi ogrodami. W małej drewutni. Komórce ustawione na skos między dwoma światami pod zmarzniętym klonem. Pod zamkniętymi powiekami, zaciśniętymi ze strachu, z lęku przed grożącym palcem wysuniętym z sutanny nocy. Tak, tak, wyznaję. Myślałam, dotykałam, pożądałam. A tymczasem dzidzia z naprzeciwka skacze na jednej nodze prosto do nieba, rodzi moje dziecko. Krzywo narysowany dom otaczają ścianami, a mnie nie otacza nic, choć toczy. Nie przywraca mi życia mężczyzna w skórzanej kurtce i na motorze czytającymi nad ranem Brodskiego. Na próbie krótkiego wskrzeszenia, gdy krzyżyk zawieszony na jego szyi leżał między moimi piersiami. Ani nawet ostatnia rozmowa, jaką prowadzą w grobach świeżo pochowani. Karcer dożywotni, w którym jestem trzymana. O wodzie żywej snów.